Dobar dan. Kažite, kola da trnem? O, pa ne znam, ja nisam šoferka, pravo da ti kažem, sinko, ja ni ključevi nemam. Ja sam ovdje nasednala sa mene, muž mi je reče da pričuvam kola, ono ide samo da završi nešto i reče brgo će se vrne. Za što? Za branje to ovdje? A pa ne znam ja ništa, ovi dugmiki, to mene ništa glava ne mi razumi. Ti avion znaš ti da voziš. Pa ne znam ni ja kola, ja sam šoferka. Nemoj slučajno ti da nešto pisaja si tu. Ti ne znaš čija sam ja žena? Pa ne znaš, vidite ja, gledam te kako ti ne znaš, bolje ja da ne zborim ti ništa, ti pobolje će spiješ. Ti ako napišeš go kaznu, će googlit na štuartišku, žimi ti, on je, komandir je, on na miliciju u Beograd, on nariđe gi tam na svi, on šef gi na milicajti i on je gorila i na vučka. A on, mene žal mi te da te namavuje od rabotu, ako on, ovdje ako zateknete, sad kad vrne se ima se ispokarate ovdje. Ćete na pudi živiti, bolje nemoj ti ovija kola i oni isto parkirani su, pa na njih gi napiši. Napiši gi na njih, on dok ti pišeš gi, on će se vrne. I ja neće kažem da ti ovdje na te si da pišeš ništa. On je zajeban i ovo koji narav mu je gadna, on ko majka mu pokojna. Nemoj sinko, ja ko majka ti priča, mene žal mi te mlad si. Ti baš si mlad. Počnaja li si sada rabotiš, ha? Koji ja, Dragica? Muž mi. On, Zoran Stojljković je komandir, viši komandir on u miliciji u Beograd. Otkud ja znam koja oština? Pa oština Beograd. To je uglavnom on tam kod je ministar. On kod je Dačića, on s njega radi. I on koji piše tako on sve gi pudi od rabotu. Ne, idi napiši mu na ovoga, on tu i namjerno je stanaja. Namjerno on tu stanaja, idi napiši mu, ene ga ide muž. Ene. A ne, on učinalo mi se. Idi, pa kad se vrne, on će dođe do tada. Ajde. Mrebe mi te usta ti je usranija tvoji. Pomočuljko doša mene da Dragica da puni budžet. Pa neće Dragica puni budžet. On je sad oko prvoga razjurim te da napunil plate da bi oni primili. Samo globil. A da li su dali nešto na narod? Dali su mu za Marijanov. Pa neće Dragica da ni plate da gi sprema. Neće. Hvala. Ajde prijatno, pozdravi mamu. Pa nego ja znam, ali pozdravi. Ređo. Ovaj Dragan pusu staje, gada ne ostane mene, ja više ne mogu ovo da lele što sam zakasala, ovo je strašno više da, ja ne znam, da ja planiram se ovdje na milicajcima, što ga jebe, ja li sam Rajkova patka ovdje, idem ti ja noge da protegnem što, neka piše, auspičku nas. Pa kude si be čoveku do sad? Pa ja ovdje da se tepam s milicajci da meni piše, jebem ti majmuna ti jebem, sad vreme te čekam, će se vrnem, ja će se vrnem, govedo jedno.